ko eni mo e fakalotolahi ki he fonua pea pehē ki he kau taki, ke tau fakakaukauʻi maʻu pē ʻa e tefitoʻi meʻa mahuʻinga. Kau he meʻa mahuʻinga e moʻui, ke fai e ngaahi ngāue mo e ngaahi polokalama ke fiefia ai e kakai. ʻIngoa ko Paula ʻAulei, pea ko e motuʻa. Ko e taʻu 80 eni. Ko e tuʻo tolu ʻaki eni ʻeku aʻusia e fakakalauni, Tupou Fā, Tupou Nima, Tupou Ono. Pea te langilangiʻia, te fiefia, te maʻu e moʻui, te unga pea mo e taimi fakakalauni ʻo Siaosi Ono. ʻIo. ʻAho ni kuo longolongo kakai ʻa Nukuʻalofa. Kuo ʻaukau mai ʻa muli. Mā Tonga ni kātoa ʻi loto Nukuʻalofa. Fie kaungā fiefia mo māfana ʻi he fakakalauni ʻa Siʻi ko Siaosi Ono. Muʻa. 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 King of Tonga about half an hour ago, in the back of his Humber, and the Queen. Yeah. And they're nice looking couple. Yeah, and I was thrilled to bits. Yeah, we're glad to be here, and we wish the King and the Queen a very, you know, happy life, long, happy life. Yeah. And we appreciated everything, you know, is happening around here. It's a beautiful place. I wish that many people around the world will, you know, will come and visit, because Tonga is set apart from the rest of the country. All the South Pacific Islands, aren't they? So everyone seems relaxed and happy. Happy. No one's rushing about like big cities. Fuʻu fiefia ʻaupito he coronation ko eni, kuo lava ke ma mamata tonu ai he fakanofo tuʻi ʻo e taimi ni. ʻUhinga kiate au ʻa e coronation ni, ko e kau ʻeni ha meʻa ʻoku pōlepole ai Tonga ki ai, he ko e fakanofo eni hotau. ʻOku ʻi ai e tuʻi, pea ʻoku ʻi ai mo e kuini. He kotoa e ngaahi fonua, ko Tonga ni pē ʻoku ʻi ai e tuʻi ai. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he kau he meʻa ko eni, mo fakafofongaʻi e kolisa foʻou. Ko ʻemau lele mai he ʻaho ko eni ʻo kaungā fakataha pē pea mo e kakai, pea mo e fonua, ʻi he fakamahuʻingaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Pea kimuʻa ia ʻoku mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene tuku mai ha faingamālie ke mau kau ai ʻi he ʻaho mahuʻinga ʻo e ʻaho hili fakakalauni ko eni. ʻUhinga ʻoku taʻeʻiloa pe taʻeʻamanekina ke mau aʻusia ha ʻaho pehē eni. Pea ʻoku mau fiefia ai ke mau ōmi pē ʻo fokoutua atu ʻi Pangaisiʻi, ʻo kaungā fiefia pea mo e fonua, kae pehē ki he fānau ko eni pea mo e fanga mokopuna ko eni. ʻI heʻeku tau ki he falelotu, naʻá ku ongoʻi kiate au e tafe hoku loʻimata. ʻEku ongoʻi ʻeku māfana, mo e ʻikai ke ngalo hoku fonua naʻá ku tupu ai. Pea heʻikai pē ke ngalo ia ʻo aʻu ki heʻeku, pea te u foki pē, heʻikai pē ke ngalo hoku fonua ia. ʻI loto ʻiaʻu, neongo pē ʻeku ʻalu ki muli, maʻu au ʻa e moʻui kehe. Heʻikai pē ke ngalo ʻeku moʻui, ʻa e meʻa naʻá ku tupu mei ai ʻi Tonga. Moʻunga ki he loto. ʻOfa ki he siʻi kakai.